Ngimna lina, Pasian na a sem dingin nang hong kisui. Kote pen Pasian silate ka hi lel uh a, kote khat ciatin sep dinga Topa hong piak nasep a sem ka hi uh hi. Ken khaici vawhin, Apollos in tui buak a, ahi zongin a khangliansak pen Pasian hi. Korin masa a lian 3 a neu 5 pan 6. Ni 29, hong kipia nasep sanna. Eite i hihna bang hong hisak Khrist Jesu kiang pana nuntakna thak hong pia pen Pasian mahmah hi. Tua i nuntaknate midangte huhna in i zat dingin amah in a beisa khang hun tampi la-in geelna nei khin hi. Efesa a lian 2 a neu 10. Ka sep dinga nong piak nasep a tawpna dongin zawhsiangna tawh leitungah na min ka thangsak khin hi. Johan a lian 17 a neu 4. Sepkhiatna khat a nei dingin leitungah nang hong kikoih hi. A omsate a zang ding, an a ne ding, huih a dik ding, mun a la ding bekin nang hong kipiangsak hi lo hi. Na nuntakna ah vai lianpi a sem dingin Pasian in hong sek hi. Laibu kitamkhot pente sungah nuntakna sung pan a hoih pen ngah nading ngaihsut piakna cihte a om hangin, tua pen nang adingin Pasian deihna hi masa lo hi. Leitungah nang hong kipiansakna pen nuntakna sung pan a la ding bek hi loin, nuntakna a behlap ding cih ngimna tawh hi. Piakkik na neih ding Pasian in hong deih hi. Hih pen na nuntakna adinga Pasian hong gelsak ama ngimna lina hi a, tua pen Pasian na sepkhiatna, ministry, ahih kei leh mi nasepsakna, service kici hi. Hih thu Lai Siangtho in a kicingin hong gen hi. Khatna ah, Pasian na a sem dingin nang hong kipiangsak hi. Lai Siangtho in Pasian in eite hih dinga a na bawlkholhsa gamtat hoihte tawh nuntakna adingin eite hong piangsak hi ci hi. Tua nasep hoihte cih pen na hih ding sepkhiatna hi. Mite ading na khatpeuh na sepsak ciangin Pasian nasem na hi a, nang adingin Pasian hong gelsak a ngimnate laka khat a cingsak na hi hi. Tua ngimna tawh Pasian in nang limtakin hong suih ahih lam mai-a khenpi nihte ah kikumto ding hi. Jeremiah kianga Pasian gen thu pen nang ading zong hi pah hi. Na nu naubu sungah nang hong bawl ma-in kong teel khin hi. Nang na suah ma-in nasep a tuam vilvel khat adingin kong tuam koih hi. Nasep a tuam vilvel khat a sem dingin hih leitungah hong koih ahi hi. Nihna, Pasian na a sem dingin nang hong kihonkhia hi. Lai Siangtho in eite hong honkhia in ama nasep siangtho a sem dingin hong teel pen amah ahi hi. Tua pen eite kilawm kituakna hang hi loin ama geelnasa ahihna hang hi ci hi. Ama nasep siangtho na sep theih nadingin Pasian in nang hong tankhia hi. Sepkhiatna hangin hong kihonkhia hi lo a, sepkhiatna adingin hong kitankhia hizaw hi. Pasian kumpi gam sungah na dip dingin mun khat, ngimna khat, panmun khat le kimanna khat na nei hi. Tua thu in na nuntakna nakpi-in thupisak a, nakpi-in man neisak hi. Hotkhiatna na ngah theih nadingin Jesu in a nuntakna tawh khek hi. Lai Siangtho in nang ading Pasian in man tampi na pia hi. Tua hi a, na pumpi Pasian pahtawina in zangin ci-in phawksakna hong pia hi. Kisuanna lungsim ahih kei leh, launa lungsim ahih kei leh, mawhpuakna lungsim cihte tawh hi loin, lungdamna eite adinga hong sepsaksa thute hanga nakpi lungdamna tawh Pasian na a sem i hi hi. Ama tungah i nuntakna bupzah leiba i nei hi. Hotkhiatna thupha tungtawnin a beisa hunte hong kimaisak, tu laitak hunin khiatna tawh hong kidimsak, mailam hun ading lungmuanna hong kibawlsak khin zo hi. Hih zah a lian hamphatnate lungngai kawmin Paul in Pasian hehpihna lianpi hangin Pasian nasepna ah ki-apin ama mai-ah a hingtang biakpiak van bangin no le no kilui un hong ci hi. Sawltak Johan in itna tawh midangte ading na i sepsak ciangin tua in hotkhiat taktakte i hihna lakkhia ahih lam hong hilh hi. Aman khat le khat i ki-itna in eite sihna pan nuntakna ah tung khin i hihna kipsak hi ci hi. Midangte tungah itna nei loin amau ading sepsak nuam loin kei kitangsapna teng bek a kin ka hih leh ka nuntakna sungah Khrist om takpi maw, takpi lo cih ka kidot ding kisam hi. Hotkhiatna ngah mi i cih pen midangte na a sepsak nuam mi ahi hi. Pasian nasepna cih thu ah mi tampite telkhialh ding khat om a, tua pen Pasian nasepkhiatna ministry hi. Hih Pasian nasepkhiatna cih kammal a kizat ciangin mi tampite in pawlpi sia, siampi le hunbit biakna nasem cihte bek a mitkha uh ah mu uh a, ahi zongin Pasian in ama innkuan sung mi khempeuh nasemsia minister ahih lam hong gen hi. Lai Siangtho sungah mi nasepsakna service le Pasian nasepkhiatna ministry hihte nih a kibang ahih mah bangin sila servant le nasemsia minister cih kammalte zong a khiatna kibang hi. Khristian khat na hih leh nasemsia na hi a, na a sem, sia a sem na hi hi. Peter sungnu in Jesu damsakna a ngah ciangin tua a ngah thak cidamna zang pah a, thakhat thu in dingto in Jesu lengla do hi. I sep ding pen tua ahi hi. Midangte a huh dingin eite hong kidamsak hi. Thupha ahi dingin eite thupha hong kipia hi. Tu hithiatin vantung bek a ngak ding hi loin midangte na a sepsak dingin hong kihonkhia ahi hi. Pasian in ama hehpihna i san phetin bang hangin vantung gamah hong la to pah lo ahi tam ci-in na ngaihsun ngei hiam? Bang hangin a cingtak lo leitungah hong omsak lai ahi hiam? Ama ngimnate a cingsak dingin eite hong omsak lai ahi hi. Hotkhiat na ngah ciangin Pasian in ama lungtupte adingin nang hong zat sawm hi. Pasian in a pawlpi sungah nang ading nasepna ministry khat le leitungah nang ading thupuak nasep mission khat nei hi. Thumna, Pasian na a sem dingin nang hong kisam hi. Na khangliat toh kawmin na lungsim sungah Pasian sapna ngah cih thu pen thupuak nasemte, pawlpi siate, RC nungak siangthote le hunbit pawlpi nasemte bek sinkhak thu hi dingin na ngaihsun kha thei ding hi. Ahi zongin Lai Siangtho in Khristian khempeuh a semkhia dingin hong kisam ci hi. Hotkhiat ngah dinga hong kisapna sungah a semkhia dinga hong kisapna zong kihel hi. Tuate nih a kibang hi. Bang nasep, bang maban na nei zongin nang pen hunbit Khristian sepkhiatna phualah hong kisam hi. Tua tawh a kilehbulh kammal pen sepkhiat a nei lo Khristian hi. Lai Siangtho in ama mite ahi dingin amah in eite hong honkhia in hong sam a, tua pen i sepsa thute hang hi loin ama ngimnate hang ahi hi, ci hi. Peter in zong, nang hong sampa Pasian a hoih mahmahna thute a genkhia dingin note hong kiteel hi, ci-in hong gen beh hi. Pasian hong piak na siamnate na zatkhiat simsimin nang hong kisapna thu a cingsaksak na hi hi. Lai Siangtho in tu-in ama a na hi uh a, tua pen Pasian nasepna sungah eite na a kimang thei i hih nading hi, ci hi. Pasian nasepna sungah bangzah vei na in na kimang hiam? Sengama pawlpi khatte ah thu um thakte muakna a neih uh ciangin, tu-in Jesu in a et nading mittang a thak kop khat, a zak nading bil a thak kop khat, a huh nading khut a thak kop khat, midangte a it nading lungtang a thak khat a nei ahi ta hi, cih tawh hopih uh hi. Pawlpi innkuan khat tawh na kizop ding a kulna a hang khat pen thu um midangte na a sepsak dinga hong kisapna thu muibun takin na cinsak theih nading hi. Lai Siangtho in note khempeuh na vekpi un Khrist pumpi na hi uh a, note khat ciat pen a om loh a phamawh pumtung na a tuam tek na hi uh hi, ci hi. Nang sepkhiatna pen Khrist pumpi sungah kinaksap mahmah a, tua pen tualsung khua pawlpi khat va dong lecin na thei ding hi. Eite khat ciat in i pan nading panmun khat tek i nei a, panmun khat ciat zong thupi thei mahmah hi. Pasian nasepna ah a thuneu cih bang om lo a, a vekpi in kisam tek hi. Tua mah bangin pawlpi sungah thupitna nei lo nasepna cih bang om lo hi. Nasep pawlkhat muh theih pah dingin kilang a, pawlkhat kilang lo ahi hangin a vekpi in manpha hi. A taktakin a neusuah a kilang lo nasepnate in khantohna lianpipi piangsak thei zaw lai hi. Ka inn uhah lengla khana kithuah meivak bawkpi sangin zan ka thawh cianga bangmah ka palkhak loh nadingin meitang kiukiau a khua hong musak meivak no pen meivak thupi pen ahi hi. A golna zah size le a muibutna zah significance cih thu nih pen a tuamtuak mah ahi hi. Na a i kiman theih nadingin eite khat le khat tungah i kingap ding kisam ahih manin nasepna khempeuh a vekpi in thupi hi. Na pumpi tunga pumtungna khat ahih kei leh na pumpi sunga om na sungkuate khat na in hong kimang kei leh na bangci ding hiam? A cina na hi a, na pumpi bup in natna na thuak hi. Pumpi sunga sin liver in a dangte kiangah, "Kei gim peuhmah phot ing ei. Pumpi ading na sem nuam nawn keng, kum khat khawng tawlnga nuam ing. Kei le kei kivak thau phot kei leh hoih kei inteh," a ci ding danin ngaihsun lecin bangteng hong piang ding hiam? Pumpi si ding hi. Tuni-in na sem nuam lo Khristiante huhau in tualsung pawlpi tampi tak sikuanin om uh hi. Pumpi in natna satna thuakin a om laitak tua mite a gei lamah tuhithiatin pawi etin en lel uh hi. Lina, Pasian na a sem dingin nang thu hong kipia hi. Jesu in a lungsim puakziate uh kei a tawh a kibat ding kisam hi. Bang hang hiam cihleh kei Messiah pen kei na hong kisepsak ding hi loin mi na a sepsak dingin le ka nuntakna a pia dingin kong pai hi, ci sinsen hi. Khristiante adingin ci lehang mi nasepsakna cih pen deihtel theih thu, hun i piak zawh le i hun gelna sungah behlap ding thu hi lo hi. Hih pen mah Khristian nuntakna thu laigil hi pah hi. Jesu pen mi na a sem dingin le a pia dingin hong pai hi a, hih tatna kammal verb mal nihte leitunga na nuntakna ah zong a dawkkhiat ding kisam hi. Mi nasepsakna le piakna cih pen na nuntakna adinga Pasian hong gelsak a ngimna lina tomlakna hi. Mother Teresa in nuntak siangtho cihna sungah Pasian na maitai takin sepna zong kihel hi ci ngei hi. Kha picinna cihna ah tua ciang ding bek hi ngei lo ahih lam Jesu in hong hilh hi. Picinna cih ciangin Pasian nasepna ading hi. A piakhia dinga a khanglian i hi hi. Theihna kibehlap toto cih bek kicing nai lo hi. Theih bangin i gamtat ding le i up bangin zat kisin ding kisam lai hi. Lahkhiatna, expression, om lo lunglutna, impression, in lungkiatna, depression, piangsak hi. Mi nasepsakna kihel lo thusinna in kha awkcipna hong tun hi. Galilee tuipi le Si tuipi thugentehna pen tu dong mahin man lai hi. Galilee tuipi cih pen a sung lamah tui a lut bek hi loin a pualamah zong luangkhia kik ahih manin tui sung ganhingte tawh a kidim bualpi suak hi. Si tuipi ahih leh a sung lamah tui a lut bek omin a pualamah a luangkhia om lo ahih manin bualpi khawlcip khat suak a, tui sung ganhingte nungta thei lo hi. Tuni-ah thu um mi tampite kitangsap masak thute lakah Lai Siangtho thusinna dang khat neih ding pen a nunung pen hi ding hi. Tu-a a zatzah uh sangin a tamzaw tham thei khin lel uh hi. Amau kitangsap pen mi nasepsak ding nam hizaw a, tua hileh a kha sagolhte uh kisalin thahat ding uh hi. Mi nasepsak cih pen i pianpih utna lungsim tawh kikel kilinlian hi. A tamzaw ah eite pen mi nasepsak ding sangin ei na hong kisepsak ding ki-ut zaw hi. Lungsim khualumna hong pia thei ding, thupha hong tun thei ding pawlpi khat a zongzong hi veng aw, a ci kitam a, mi na ka sepsak theih nading mun le thupha ka hih theih nading mun a zongzong hing, a ci kitawm hi. Ei ading mi hong sepsak ding i lamen a, mi ading i sepsak sawm kei hi. Ahi zongin Khrist sungah i picin ciangin i nuntakna zong mi na a sepsak namah hong kilaihtoh ding kisam hi. Khrist nungzui a picingte in kei kitangsapna teng kuan hong dipsak thei ding hiam ci nawn lo uh a, kua kitangsapna dipsak thei ding ka hiam ci zaw uh hi. Tua bangin na kidong ngei hiam? Tawntung hun ading kiginkholhna. Leitung na nuntakna a bei ciangin Pasian mai-ah na ding ding a, tua ciangin Pasian in mi adingin na nuntakna na zatzah le na zatzia hong sit ding hi. Lai Siangtho in Pasian kiangah eimau gamtatna thu i gen ciat ding hi ci hi. A cihnopna ah ngaihsun in, ei mahmah adinga hun le tha i zatzah le midangte nasepsak nadinga i piakkhiat zah hihte nih ni khat ni ciangin Pasian in tawikhai ding hi. Tua hun ciangin angsung bulphuh lungsim tawh manlah lua kaih cianga, ahi kei leh ken zong kei aituam lungtup pawlkhat nei hing, ahi kei leh nasep vai, gualnop nading vai, pension lak ding vai cih teng tawh buai khop ing ci-in paulap i zon hangin hawmsuak lel ding hi. Tuate khempeuh Pasian in nong dawnzia khial mawk ci. Mi na sepsak dinga kong piansak, kong hotkhiat, kong sak, kong thupiak hi mah hi ve cin, ci-in hong dawng kik ding hi. A koi mun teng tel lo na hi hiam? Lai Siangtho in thu um lo mite kiangah amau ading bekin a nungta mite tungah amah in a hehna le a lungsona buaksuk ding hi ci-in galphawnna pia a, ahi zongin tua pen Khristiante adingin ahih leh tawntung thamansup lawhna cihkhiatna nei ding hi. Midangte i huh ciang bekin a dimtakin a nungta i hi hi. Jesu in na nuntakna kihotkhiat ding bek na masak le na suplawh ding hi. Keima ading le lungdamna thu adingin a nuntakna a paikhia mite bek in nungta cih a khiatna taktak thei ding uh hi ci hi. Hih thu pen thupi lua ahih manin lungdamna thubute sungah nga vei vilvel kigen phapha hi. Nuntakna cih pen Pasian nasepkhiatna ading kibawl ahih manin mi na nasepsak kei leh a om a om pong, just existing na hi ding hi. Pasian in angsung bulphuh loin midangte na it theih ding le mi na nasepsak theih ding hong deih hi. Mi na sepsakna le a thupitna. Bang hiam khat teitei adingin na nuntakna na piak kul hi. Tua pen bang hi ding hiam? Nasep maw, kimawlna maw, ukna khatpeuh maw, minthanna maw, hauhna maw, tua-te khat mahmah in zong tawntung thupitna nei lo ding uh hi. Mi na nasepsakna pen thupitna taktak tun theih nading zaw hi. I nuntakna i a khiatna, i muhkhiatna mun pen Pasian na sepkhiatna ahi hi. Lai Siangtho in eite khat ciatin ama pumtung na hihna ah i khiatna le i kimanna i mukhia hi ci hi. Pasian innkuan sungah na i kisepsak kawmin i nuntaknate in tawntung thupitna ngah hi. Paul in note pumtung na na hihna mun uh hangin tua in note hong thuneusak zaw loin hong thupisak zaw ahihna thute na ngaihsut ding uh ka deih hi ci hi. Pasian in ama piansak leitungah kikhelna a tunsak nadingin nang hong zang nuam a, nang tungtawnin na sem nuam hi. Na nuntakna sunga a thupi pen a hun sauna tan, duration, hi lo a, a piakkhiat zah, donation, hi zaw hi. Bangtan vei nungta cih sangin bangci nuntak cih mah a thupi pen ahi hi. Pasian na sepkhiatna ahih kei leh mi na sepsakna khat mahmah ah zong a kihel nai lo na hih leh bang paulap teng zangzang na hi hiam? Abraham teek lua a, Jacob lungmuan nei lo a, Leah ngaihbang lo a, Joseph mi kiangah kizuak a, Moses pau awk a, Gideon mizawng hi a, Samson zi muangkhial hi a, Rahab numei kizuak hi a, David mi zi tawh mawhin innkuan buaina tampi tuak a, Elijah amah le amah kithah sawm a, Jeremiah lungkia a, Jonah tuantual a, Naomi meigong hi a, tuiphumpa Johan amah le amah kineu gen minam tuampi hi a, Peter lungtomin pau vatvat thei a, Martha in lunghimawh hau a, Samaria numeinu in pasal tampi nei ngei a, Zakhe mi in pakta lo a, Thomas muanlahna tawh kidim a, Paul cidam lo a, Timote kamtawm hi. Hih teng pen thanemna namkim hi a, ahi zongin Pasian in ama nasepna sungah hih mite khat ciat na zang hi. Nang zong paulap zongzong nawn kei lecin Pasian in hong zang ding hi. 29 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu. Mi nasepsakna cih pen deihtel theih thu hi lo hi. Phawk ding khawkneu. Bang hang hiam cihleh eite Pasian khutsiamna ma i hi a, i sep dinga Pasian hong koihkholhsak ahi na hoihte a sem dinga Khrist Jesu sunga hong kipiangsak ahi hi. Efesa a lian 2 a neu 10. Ngaihsut ding thudotna. Ama na a sem dinga Pasian hong sapna ka san loh nadingin hong lehkaihkaih pen bang ahi hiam?